enw fi di Marian Ritson a fi sy'n bia Pethau Bychain yma yn Heol y Brenin yng Caerfyrddin. Ddechreuon ni Pethau Bychain 15 mlynedd yn ôl pan benderfynais i adael swydd dysgu yng Ngholeg y Drindod ac agor busnes bychan yn Lama Street, ochr arall i dre, a gwerthu chydig bach o nwyddau arbennig. Ac o fanna fe dyfodd y busnes a dyn ni bellach yn yr adeilad yma sydd ar 5 llawr, adeilad hen iawn, llawn ystafelloedd bach anarferol sy'n llawn o nwyddau a celfi a textiliau gwahanol. A ddaru ni alw fo'n Pethau Bychain, nid achos bod ni'n meddwl gwerthu nwyddau bychan, ond achos egwyddor Pethau Bychain. Achos bod fi'n credu taw y Pethau Bychain sy'n bwysig mewn bywyd. Does gen i ddim amheuaeth bod y Gymraeg ac bod ni'n siarad Cymraeg yn y siop trwy'r amser a bod yn staff ni gyd yn ddwyieithog. Hwna sydd wedi gwneud yn siop ni yn unigryw, sam dowt am hynny. Mae Caerfyrddin yn le da iawn gyda ystod eang o siopa annibynnol a hefyd y siopa traddodiadol. A maen nhw gyd o fewn tafliad carreg i'w gilydd. Dwi'n teithio cryn dipyn, hyd a lled y wlad yn gwneud gwasanaeth dylunio mewnol ac yn mynd trwy sawl tref. A rhywsut neu gilydd, dwi'n meddwl bod Caerfyrddin wedi goroesi yn well na rhan fwyaf o drefi. Dowch yma unrhyw amser da chi eisiau ymarfer eich Cymraeg, mae croeso i chi yma bob amser.